Pathen in tamtah in phattheiboh hen lang. Tuhin abanin thangvahna taona, phat pat taona inei diuvin, Even Sangpu, Youth Promoter, ECA, Pakai min phat pat taona dingin kou taovin. Mipi jouse Pathen jabolna ana nei uvin, keima hon dingin taona kati. Van le leiset thil jouse sema, keiho jouse jong eisempau, alungsetna lhaming noiya kahinkho puihoi jinga, hatchungnung pen Pathen, Hallelujah tin amin kathangvah uve. Tuni nikho hi Pakai mu louvin, nangma ngailutna le nangma thahatna songin program kana gong uvin, kabolna Vangkhojol houbung sung, veng sunga Pakai, boina hahsatna imacha umlou helin, phat phatah in kho phatah nangin neipeh uvin. Tunin adeh in Pakai, kin neite jeng jong Pakai, insung ahiloule Pakai, jat chom chom a thil suboi thei ho jouse toh nachomkhen in, kaphat ho kabonchauva Pakai kipah thanom a, amun tah a um thei a, pan thei a neipai tah jeh uvin, Hallelujah tin namin sangtah in kathangvah uvin ahi. Pakai, hiche kin loupi tah kahin nei u hi, nangma Lhagao Theng umpina kangaicha uvin ahi. Tunia Pakai program sunga phat chang ho jouse, nalhasapu ahin, phat voptu ahin, navahchoi la sa ding ho ahin, houin sunga um ho hen lang, houin polanga hiche program a Pakai kisalel ho jouse hi, nangin na Lhagao Theng le umpina, nangailutna, nathahatna neiumpi diuvin Pakai na anga kahung kilhan uvin ahi. Kabol katoh jouseu nangma loupina hihen lang, naphatna naloupina kaseichoi theina diuvin, kaphatna nang khut a vohsah in, namin thangvah pumin huhhingpu Pakai Jesu Christa mina katao uvin ahi. Ana cha lou hitin, tuhin limna thusei ding Pa Ngamthang Haokip apanin ama phat ana pe tauvin. Pathen lungsetna ichang uvin, keiho nao chong cha cha le tuni hon sa le ahitai. Hitobang phat pha einei tau hi pau Pathen avelin kathangvah kit ahi. U le nao, sopi sanggam, u che, pa te jong le, gamla tahtah ho, ahiloule nakin nadong tamtah um jong le nahin dalhah uva, nahung it uvin, nasung cheh uva kakipah na kahin phong in ahi. Chukit le keiho insung themkhat kasei nom in, keiho hi hiche insunga dinga hi, kachanu hi, a u te, a pa te, adang hon vangin marriage tamtah abolna ahi. Achoma kasei khenna chu ahipon, keiho insunga dinga, ama hi amasapen ahi ti chu kahin seidoh nom in, keiho insunga dinga ama hi amasapen ahi ti chu themkhat kahin seidoh nom in, keiho hi, Pasal li kahiuvin, numei khat ahi, insunga hi, hiche Vangalim pa hi keiho insunga dinga lekha simpi khat kahitheipina kanei u ahin, ama jong hi boina tamtah anei in ahile. Hitobang kin bol dingin jong katahsan pon ahivanga, hitobang kin in bol doh thei ahile, kakipah in, amana hiche khosunga haosa hon jong, in neilou, lou neilou kahiuva haosa ten jong, Cholnang haosa ten jong tahsanna anei a, khomi hon jong, committee hon jong, nei kithopi uva, nei panpi uva, nangho hi kasei jou thei pon, kakipana hi, hiche hi kakipana kahin sei ahi tin, kasei khel, kasei val um jong nei ngaidam in, kakipah e. Abanin ana cha kilou hitin, tuhin Abanin ana cha kilou hitin, tuhin maicham semna, Nu Vahlam Haokip, anu ama phat ana pe tauhite. Boi hen lang hahsatna tamtah um jongle tunia Pathen in kachan diuva lomlou thilpha eipeh uva chanu lhahdohna kin mang thei dinga i um jeh uvin amasapen in Pathen kahin thangvah in, chanu jong Pathen in phatthei boh hen lang damna pe tahen ti chu kahin seidoh nom e, kakipah e. Abanin, phaiphatna lekha, Houbung Secretary, Pastor Houpu, ama phat ana pe. Masapen pen in, hitobang phat pha eipeh uva Pa Pathen kahin thangvah e. Pathen lungsetna chang uvin, tuni, S. Doljang houbung sunga hitobang kin theng ahilouleh hitobang kin hoitah, loupi tah te ho tong thei a i um jiuvin, hichea hung kalsong ho jouse, kajanau salam kahin peuve. Tuni nungah Vahkhoding alias Bebem Haokip ama lhahdohna dinga, ama chevang khompina dinga, houbung in jong seiphatna lekha kahin tahlong diu hintin, S. Doljang ECA Church, ECCI, Koitalui Pastor Area, nangho cheuvin namtina mi jouse seijui in kasemun. Matthew 28 verse 19. Seiphatna lekha, Pa Hempao Haokip le Nu Vahlam Haokip, Laikilga chanu, nungah Vahkholing alias Bebem Haokip hi, houbung a dinga homtho umtah le Pathen gih nungah pha ahi. Pathen houdan thenga akingneina ding ahin, achunga thu akikholin, imacha ahimona ding le alhinlelna aumpoi. Hijeh chun akingneina dinga Pathen in hamjang phatna lhingset hinpe jing hen lang, ti seiphatna lekha kahin peuve. Pathen in ama le insung mi phatthei boh jing tahen. Date of birth 7/4/1995. Houin a kipui ni 30/4/1995. Baptize achan ni 5/4/2012. Akingnei ni 12 December 2025. Pastor Haopu Kipgen, Secretary, S. Doljang ECA Church. Upa Letkam Haokip, Chairman, S. Doljang ECA Church. Hiche hi houbung in seiphatna lekha ama chunga hiche kahin peh u hintin, hiche hi Pakaiya jana chang, Reverend Letkholen Chongloi, Koitalui Pastor Area, tuni kin thempu a eipanpiu, aman hiche eikhutsanpi diuvin temna kahin nei e. Kin thempu Reverend Letkholen Chongloi, Area Pastor, ECA, aman aphat hin kilo ding Pakai in kou tai. Chulanga hung ding jan ing kating. Phat hoitah Pathen in eipeh khom uva, tunia chanu deitah Vahkholing Bebem, ama phattheiboh changa kinei thei dinga thadoh a, chuteng le hiche program ho igot ho, Pathen lungsetna ichan uva imu teng kilhon a, keima kin thempu a hung panga, ama vang thum tia thadohna kanei thei ding jeh in, amasapen in i Pau Pathen thangvahna kapen, chuteng le chanu Lemem le insung mite jal in i kipah uvin Pathen thangvah kit ahi. Chulai hin, kin thempu phat akiti. Mun dang dang a chun vangthum pehna le themphona akijih in. Tulai hi houbung lamkai ho hin, kin thempu phat ati jeh uva chu kei phat sung hi kilom inte titi ho kahin bol ding. Phante titi ho sei in eiti dan in kala in. Tia chu, neocha cha, jemti a lunggel, ahilou ahile, i kalah lah thim a hung um a jongle, nei na hethem diu ahin. Amasa in, chanu Vakholing Bebeng hi, bang khat ti ngai le, kei tabang a chu amel ga he behseh lou, koi pen thon ti jong chu na lungmu dong mai thei ti. Ti chun Bebeng khat vei hung ding le phan ti. Bebeng khat vei hung ding o. Pa me, to da lo. Tilkhouna thu jong chomcha kasei got jeh a chu ga nung ngat a sei ding chu kanop lou jeh a chu lama kahung ding ahin. Hichun tuni hin chomcha khat keiman Pathen thu a kona hung ding le chanu tilkhouna nei kating, vangthum pehna kanei ding ahi. Bible chang idei ho na sim tau tin. Proverbs bung 10 le bung 9 na chang 14 sim masa utin. Aban teng ahile bung 12 lang sim diu ahin. Proverb bung 10 le bung 9 na chang 14. In le nei le gou hi pu le pa kona kilason ahin, numei chingtah ji kinei vang hi Pakai peh ahi. Ti le khat na sim diu tin. Proverbs bung 10 le bung 4 na chang 1 na. Numei chingin inchen akisem phat in, numei ngol in vang inchen asukeh jon ahi. Isimdoh Pathen in athu phatthei boh hen lang. Hiche lai Bible chang a kona hin tunin chanu Bebem ama dinga kasei nom le tunia kikhom hon iga gel diu va kadei khat aume. Phat chomkhat lai chun inam sung igam sung ho hi ivet nai le, numei ho hi insunga jong lekha sim hi jongle apha pome, mi cha di, mi ji di, mi insunga lut di ti lunggel ana nei ve. Ahin tunia hin, i Bible dungjui phatah a ivet na hile, numei chingin inchen akisem phat le, inchen asem phai ati hi. Tunia hin inchen aum phat na hile, i khosung u jong nom ding, i houbung u jong nom ding, i nam sung u jong nom ding ahi. Hijeh chun, tunia hi i nam ho jong hin sempha ding kiti hi Bible a sim dinga jong katahsan hilou. Napoleon galsat thempa mineopa chun, "Give me a good mother, I shall give you a good nation." Kangaito ahile, hiche mipa chun galsat themtah le, chuteng ahile, mi nasatah ahivangin, manchah phapha neipeuvin, sakol pha neipeuvin, galsat a ding. Ahilou ahile, galjona ding, nam semna ding, sepai phapha, mi hangsan pasal jong ati poi. Give me good mother. Nu pha neipeuvin, nam pha kasemdoh ding ahi ti hi. Tunia ingaito teng ahile, inam sung ho chan gei hin sem thei ding kiti hi tuni numei ho ahin. Hijeh chun aloupi lheh jengin i Bible hi phaten nasim u tin hileu hen, tunia hi i gamsung i namsung hiti lom lom a i khantou mo lou diu ahi ti hi tunin kei lunggel kaga seidoh ahi. Hiche kaseidoh na kona hin tunin chanu Bebem in nakalsonna a nasuhmil lou ding chu insung nom, insung pha, ase jongle anom a ding le nasemdoh ding. Apha anom a nalhun jongle anom cheh a nasemdoh ding hi tunin nang khut a aumin. Hijeh a chu hilai Bible chang in simdohna anina hin ivetna hile, in le lou nei le gou a hin muipa kona hung kilason ahin. Ahivangin numei chingtah ati kit le, ji a kinei hi Pathen peh ahi ati hi tuni hin. Hiche muna chu insung mite dinga tunia hi numei chingtah naga hilou ahile, inchen naga suhkeh ding. Amavang numei chingtah Pakai ging jing nahi ahile, Pathen in hiche insunga dinga nangma nasolna hina chu nalolhinna hung kimu ding ahi. Hijeh chun nasatah a nahung pan ding kanomin. Hijeh chun numei ho hinkho hi Bible hi phatah in nasim jing inlang, pasal hinkho sangin numei hinkho hi Bible a hin akimu chen in, tamtah akisei in, akijepna ding kisa nom kisei in. Hia chu tunia hin i gamsung i vetna le jipa tangin nupha dom in, ajipa dinga phatna pha, insunga lutna, tunia hin i vet ding ahile, ling le khao lah bang jeng ho, hiche ho khu tunia hi nangin challenge ana nei a, kei hi jipha jong kahi ding, nupha jong kahi ding, chuti ngai le Pathen dei bang tah a tunia hi kilhahna, Pathen mina ka insung mite le houbung miten Pakai lhachapu nei nei pe hi. Hiche vang tamtah wish na kibolna hi tuna hung ho jouse jong hin chanu Bebem hi ngailutna hung kalson kit uhilouva, hitabanga chu phattheiboh tamtah nahung channa dinga wish bol a hung ahi, ti hi tunin nasuhmil lou dingin chomcha jong le Pathen thu a tilkhou na kaga nei hen lang. Iseinau hichan chu hintin, keiman ama phattheibohna taona kaneipi ding ahin, chujou teng ahile, lekha ho le, chuteng le ama kichenna thenga kicheng dinga, handover ti ding ham, mopo dinga chu hung kalson ho lang kanti doh ding ahin. Tuhin, Ichanu Bebem, ngailutna jal a hung kalson ho jouse, ilungthim cheh a nataopi utin, Vahkholing Bebem phattheiboh channa akingei theina dingin Pathen koma vangthum tina ahi. O loupi pen, ka Pau Pathen, tunin chanu deium tah Vahkholing Bebem, nangma mina Pakai, kichenna thenga, hiche kin loupi tah, tunia chai thei le bol thei dinga neikoi hi, nangma jal ahi, amasapen in thusei na min sam ahi. Pakai Pathen, tuni hin chanu Bebem phattheiboh nanga kona achan theina dingin, nalhacha keiman tunin aluchunga kut kangamin, kakhut jah hi amasapen in nangma khut jah hi nakom katao ahi. O Pakai, nalungsetna maivah chun ama hi hinsan vah jingin lang, nakhut banthah chun puijin lang, Pakai gentheina hahsatna toh ding jongle nangma naumna chu nangin hin phongdoh jingin lang, napanpina chu ama chunga um jing dingin jong kataopi ahi. Pakai Pathen, damna pen lang, chuteng le Pakai, aji a dinga jong, inneipu a dinga, lallukhuh hoi, tah ahi a, chuteng le nu phatah, mou phatah, achena insunga hi phattheibohna tamtah apolut tu hi dingin tunin nalhacha keiman nangma min in phatthei kaboh in ahi. Pakai Pathen, cha le nao vin jong hinsah in lang, chuteng le nei le gou vin jong hinsah in lang, chuteng le Pakai, alhunna mun ho, insung mite, khosung mite, houbung mite dinga kiatpi umtah, Pakai, mou le chuteng le minu a hung pang dingin, Pakai, nangma vangbohna thah thah um chu nangin pe din nakoma kathum pe nahi. Tunin Pakai Pathen, anun ama dingin maicham ahin semin, nalhacha keiman jong Pakai, kadeisah abonchan kathum hing jou lou ding ahi. Hijongle malaiya namitheng hon maicham asem a, Pakai nangma nalunglhaija, amaicham uva kona phatthei naboh bangin hiche maicham le kataona, chuteng ahile mipi hon adeisah nau phattheiboh changnu hung hithei dingin, chuho jouse neisanpeh uva, chanu a dinga phattheiboh nahi ngei dingin, Pakai Jesu Christa mina kathumpi ahi. Amen. Houbung lamkai ho hung uvin lang, chuteng le, hilanga, agamkonte, mou lang mite in, tunia chanu Bethlehem hi, tua pat a hin nangho khut a kahin pelou diu ahin. Chusei phatna lekha toh hin nala kipu diu, kichenna kin theng manchai a chun ho kin hi ding ahitan. Houbung lamkai ho, agamkon lang ho, khat penpen u. Hung uvin lang, chuteng le eiho lang, Estoza houbung lamkai ho, hung uvin lang, chibai bol uvin. Ichanu jong chuteng le, Pakai lhachapu jong chibai bol uvin. Ama khut a ipeh diu ahitai. Kin thempu, Reverend Letklin, Tanglui Area Pastor, EC ama, phat man tamtah te ho in la pi jal uvin, kipa thu in sei uvin. Tuhin, Vahcheila EYD S Toljang, amaho phat hung hi ding ahin, amaho jou teng le pute phat, akhatna, anina, Pu Thinjang Touthang, Pu Lunthang Touthang, amanin abana dingin ana kigong dingin ikitem uvin tuhin, EYD S Toljang te phat ana diu ahi. In Vahcheila kahin sah masang uvin, tuni nikho a, kilhadoh ding, kaloinu Vahkhoding, Pathen lungset le houbung mi le Pathen deiya kinei thei dinga um khanglaite hon kakipapi na jal uvin, hiche memento le bel khat hi kahin pehdoh nom uvin, kahin pehdoh masang uvin, hiche simdohna hin nei inge kati. Evangelical Youth Department, ECA Church, S Toljang, Ngailut Jemkoi, Lanu Vahkholhing, Bebem Haokip, nasentui a konin, nachun le najo ang um laiya ichung Mangpa vangbohna changin, tuni Gansem ni tarik 12 Olha 2025 nikho a, khangphat pal lai lha a kinei dinga, tonglam pheiphung nasun ding tah jeh in, nalom gol changin kakipapi nau vetsahna in, hiche Ngailut Thimthu Jemkoi kaina hi kahin peuve. Namajonna a, Sengsung Minthei Loyang hin choisang jingin. Hiche hi, kaloinu Bebem in, hung kisanpiu le kipa minte. Bel khat toh kahin peh tha diu ahin, thu kijih simdohna nei inge. Presented to Nungah Bebem Haokip by EYD S Toljang. EYD S Tojang khanglaite ho chunga kipa thu isei uvin. Tuhin pute phat hung hi ding ahin, pute phat sunga hin, Pu Thinjang Touthang, Pu Lunthang Touthang, amani phat ana peu hitin, amani ahung kichai chai le insung mite phat ahin lah jom peipei dingin ikitem uvin, akhatna le anina Pa Hemngam Haokip, mi upa, Pa Hempao Haokip apa. Phat masapen in, Pakai a jana chang, kin thempu chuteng le, atohkhompi Pakai lhacha ho jouse chule, khoto haosapu, haosatna chanpi ahung jaokha ho jouse le, government official ahung jaokha ho jouse le, inam sung uva kineppi umtah lamkai ahung lhakha ho jouse, chule mipi ho jouse, ken jong, banjeh nen, kahin len cheh uve. Anina a, tunia kahung din theina hi, Pa Pathen in damna eipeh a, hiche thukonga kadin thei jeh in, damna eipeh a Pa Pathen phat masapen in thangvahna kahin pe kit in ahi. Tengle kei, Moltoh a pat a hiche lai kahung lhun theina hi, Pathen in kahaosapu, Pu Khailet, Chibok, Moltoh ahin mansah a, phat homcha kahung lhun theina hi, kahaosapu ahi jal in, ama chunga kipa thu seilou lou kaphongin, ama jal in Pathen kathangvah nahi. Abanin, tunia thukonga kahung din theina hi, kapa mina hung kei hin, ka u Ngamkhalel thakhel a kasei theina hi, katupau, kasungpeng u, Hempao in, apute ngaisangna nasatah ana peh jeh ahi, tunia hiche thukonga kadin thei jeh in, kasungpeng u, katupau, Hempao chunga natum beh in kipa thu seijou lou kaphongin, ama jal in Pathen kahin thangvah kit in ahi. Abanin, keima thudol hin sei kit ing katin, keima hi, amina kahin sei ding pa hi, Jamona, ahilouleh, iti kisei da. Seingam cheh jong ahipon. Kapenna hi, seijou kasei ding chu, kapu Luntite, Sepi sungkon kahi, ti hi ken jong, kahin sei nom in ahi. Abanin, katunu, Bebem chungchang kahin sei ding tah jeh in, tunin phat hi kahin vet nai le, chomcha khat vang hi ding hin, iham hung sot mai thei, chomcha vang kagel ahi. Hijeh chun katunu Bebem chungchang a kahin seina ding ahin, keima hinkho a hin, kapute hi, khang masapen a ding chun kapu Nanghol, kapu Langtho, achapa, kapu Chunglin, chate lah a chu, atahpen, kapu Holdou, abana keima pu Holngam. Kapu Holngam hin, cha ahin nei hi keima pa, kapa Limhou, kapa Solun, kani Ngaija, kani Limhat, kani Ngaijava, alhumpen a kapa Limjathang, amaho lah hi. Tunia hi ka upa hi ahung kalson talou jeh a chu, keima hi ka u khel a kahung ding ahi. Hijeh chun, chutobang lah a chun, katupau Hempao hin tunia, hiche lang khan guithu a kahin seinom chu, khang ni a, eijalo ahitai tia kalah jeh in, tunia hi, katunu hi, vangthumpina hi, khat lele hitalou a ni a hi kahin kenpeh nom ahi. Hiche bana chun, kino tobanga kahin sei ding, kapu Holdou chate lah a hin, kapa Limjang ahin, kapa Limso ahin, pa kasah ahi. Tunia hiche khangthu kahin sotna hin, tua adang ho changseh lah hin, kapa kasah vang hi, kanei talou jeh ahin, nehna a, ipupa khangthu ahung kiseina hin, abang khai, dalha, haimil hi, um kha tante, ti vang hi, tunia, katute masanga hi kahin phondoh nom ahi. Hijeh chun tunia hi, katunu Bebem hi, kanite thum lah a hin, kani min pu sese lah a hin, changmo a kieng nei hi kadindohna lah a number one ahi jeh in, katunu Bebem chunga hin, kipa thu seijou lou kaphong in ahi. Tunin, Bebe min het ding chu, kani mitchanga kamu nahi. Kani min hi tamtah ana pui jongle, changmo ma kinei a, Pakai lhachan alhan bou pa hi, number one a kaphondoh ahitan hi, Pakai maicham punga. Hijeh chun tunia hi, akum khat na lang kahin seinom chu, kani te lah hi, kani hi, te ho lah hin, alum pen ana hi jongle, ana thina hin ken jong houlimna nei nge kati chun kana chang, kana mang jou tapon, tunu tunia hi. Napan, ipupa Khangche rol a kijonna rol a, khang ni eijon pau hi, tunia, nangin kani hi nasuh loupi ahi jeh in, Chat katunu nang vang hi, Pathen malsomna, ken jong katahsan, kakineppi, chang teitei ninte ti tuna, Pakai mina, kahahsel ngam nahi. Abana, kanite min ho hi, katute pasalte ho hin, jicha nei le, kani min hi um talou ding ahi. Kani sungte, kasepi sungkon u, kahung ngam thangin, pasal hijat kahiuve, ati ho hi. Amaho chate lah a hi ding hin, amaho tute lah a kona hin, kani min mong mong hi um talou, kichai ding ahitan ahi. Hijeh chun tuna a, lungset umtah le ngailut umtah kakineppi chu. Kei jong kapenna te khalkhal koma, changmo a nana che thei pa hi. Loupi kasah lheh pa Pathen abel bel in thangvahna kape kit in ahi. Tunin katu, tuna hi Pathen mina, Pakai lhachan nalhan uva phattheina boh vang chu kimkei dingin kakineppi in hinla. Napenna te, napupa kahina rol a thakhel a kahung ding tah jeh in boi. Nakieng neina hin, pastor pan navailhah ahi, damsel in nathi chan ding hai min in ti kapanpi nom e. Abana, naji neina nahung vangphan lang, natin nalu dam in lang, vanle nasan tin, hung hing soh in lang. Nangin nahin doh, nalaigil ga, nasunga hung kijil ding, hung peng ding ho jouse hi, Pathen mancha le, nang changmo a Pathen mina nache bang bang hin hung kisep ding hen. Hitihle namajonna hin, pastor pan navailhah bangin, kapute, namajonte, simthei tah le, kineppi tah ga hin soi jing dingin, napu in, hiche hi phattheibohna hi kahin tenpeh e. Hung damsel in lang, vanle nasa hen, kasei banga chu, kapate kasah hi um talou jeh chu, akhang hung chena rol a chu, hichea hi kavailhah na hin tuna chaina lamin, kahin neipi nu Lamkhohai, tunia, nalaijon pa toh, sanmang najal khom a, the the the, ta na khom, khom na ding hi thil dang kagel hon le, ngailut thilpeh ding hi, kagel lou hon jou pon, sanmang najal teng hon le, koimacha jao thei lou be. Nangni bou bou in nakisil ding. Ngailut pon, Pathen min in kahin seipeh nom hon in, hiche chu nu Hoinu hung dingdoh in tin, presentation kahin bol hon in, hiche chu keini dinga phat achaina ahitai. Tun, tunu, nang hiche lama hin, napute jana noiya hin hung ding in lang, napin handover nan bol le, te phat le te. Goodbye a, availhah na ti. Dama aman keng neina neiya, ahet jing na dingin tin jong. Ngailut thilpeh in, api nung ni jong tin. Ngailut thilpeh na, thil khat in pen khat in. Kei pa chu hichan chu hung tan tin. A last name, John, pute phana ka pani opinion sei tan. Amaho hin Chongnu a ilah u hi. Bebet, api jong chu keiho insung mi ahin, anu jong hi keiho insung mi ahin, keiho chanu ahin. Tua hi Bebet asopi pasal khat le ni aum keiho insung chanu te ajon kit uva ahile vang chun offer kibol mai thei, aman le mi thei tan. Athum chan ahi tan. Aja chu jong le chu ama hung pia le ta jon uva ahile offer kibol le ta ji la sei mo te. Akipah e. Pathen lungsetna kichang in, hiche program hi kum bul a pat a ana kigong ahi. Tunin hitabang chu hung lhung thei tan ahile, hitabang chanpha eichan uva Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Kei hi kahung dindoh vanga hi alimlopna mi upa hina chu kahung dindoh jui ahi. Hiche phat ahung lhun ding hi kagel a ahile, kalunglel dan dan chu mipi anga din ding kiti mong mong hi kangap lou ahitan. Ahijongle, akihin nalai jeh a hi kahung dindoh ahi ti chu kahin seidoh ahi. Kipa umin tunin adin S Toljang kiti mun jong hi keiho dinga, adia kanaopa Henpao dinga hi achenna jong hilou, in bahar a chenna muna tunia adia Toljang haosate ahi, houbung ahi. Nahon nalungset uva, hiche lai nachensah uva, kachanu Vakho ding akilhah thei hi kagel a kahile, abeh adeh tin, khomi le houbung mite ho jouse chunga kakipana kahin phong in ahi. Gihna theilou, jong gihna theilou tabang kahi tauve. Ipu ipan jong gihna theilou ati tabang. Gal um jeh hin, iti hin nakichai tan ahile, in le lou, phai a, Haokip veng a nakichen ahi. Akidalhan, meilhon ahal le lou tan. Tua hi, suhna ding, ina ding theilou ahi, galjam a kihina hi, chate ho ma hi, jini nom hitan tin. Keiho, kachanu chu, Nempithem chu, January tarik 21 chu, kana lhadoh uvin. Abanin tunin, Vakholing akilha kit in, tarik 20 le khun, pasal chapa, Sopao lhadoh, tini hin, aban ban program thum kanei bou. Kapa te ho hi, ucha thum ahi. Keipa hi atahpen ahi, abana, pasal Sopao, apu chu anina ahi. Tunia Vakholing, penna te hi, athumna ahi, aneopen ahi. Kapu teu, ti dan, kapa teu thum chun, achate ho chu, kin theng bol thei dingin, athum cha in, akilha ding ti in ahile. Hitabang chanpha kachan diuvin jong, avel vel in kipa thu kahin sei in ahi. Chule tunia, hiche kin a, hung adin, Pathen lhachate, thempu ho, area hi, hinam, houbung a hinam, hoilang lang a hijongle, hung a jouse chunga jong kakipana kahin phong kit in ahi. Tunia, keiho ngailutna jal a, in le dong, ko tah tah nei jong nahin dalha uva, adia, phai langa, kona, hung kijam khom, Haokip veng ho hi hinam, chule Pallel lang hi hinam, mun chom chom, Lamka sunga hijongle, ihung thei jeh uvin jong nangho jouse chunga kakipana kahin phong in ahi. Adin tuni chun itiham tuchung hin seileng oimona vang ahipon. Kei chanu lhadoh nikho jong chun ngopui ding te chu ahung tahih uvin kakipat u ahitai. A program la kipat ta mo la hung lou. Tuni jong chun nan la lou pi kit uvin. Kagel a, ai ti ding ja tulai a, achena kahitai. Ati e, eima gel dan in. Hitabang chun adin, Vakholing chena ding te ho jong thanom tah in pan nang la uvin, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Adin, tuni kin a, hung ho jouse chunga kakipana dan hi, ahilouleh, kum bul a pat a chu, chai ti keu mong kum, kiron non kum, akithao tum lou vang a. Pat ni se le kakikhom khom uvin, hitin, ama, Vakholing program akibol uva pat a hi, Thanglun nu vang vang in, bu jong kane tahih e ti, kanom dan dan chu. Hiti hin pan kala uvin, tuni chan gei hin, Ka lhasam nau, ka lhel nau, insung mite tamtah um ding, pute hon jong jon, ngaitah in sei uvin ahile, ka gel le, pute ho chunga jong kipa thu kan sei kit in ahi. Pastor pan jong hiti chun, phatetah in chanu lhahna anei tan kihon, ka chanu hi jeh chun, imacha pe diu, ka seipeh diu jong aumpon. Kin adong ka bol uva, kum bul a pat a kipat na, tuni chan geiya, boina imacha umlou hela, dama kichai ho hi ka gel lai, ka kipah in. Avel vel in Pathen thangvahna ka pe in ahi. Ani nang doh ni lhau chu, go ju behseh in, sun a ding, in a ding ka thei poi, mei jong vah kit lou. Hiti chun kan thei tan, ka nam in, hiche ni lhah chu, koima cha koma kana sei lou ahin, alungthim a hin. Pao kha ding, ji neina dinga kin kibol hi lolhing thei le akilom e kana ti. Keima thempu hina chu ka sei le. Ahinla, Pathen chun aphalam tin, bu jong chu phatthei bohna ana hi kit tan. Boina imacha umlou hela, tuni kin ilhun ho hi, igel lai le Pathen phatthei boh kichang e ti chu, avel vel in Pathen koma kipa thu kan sei. Kihon, ka chanu chu aphat aphat lou jong kisei da tahen. Tulai a kiphat sei behseh le, ang kisuh lou le jachat aum in. Aphat aphat lou ding chu chanu chunga ahi ding e. Ti chu insung mi hina, apalen hina chu kan sei nom ahin, nangma jong vangpha naham phan ti chu, tunia, adeh a ka kipana jal a kan sei hin tin, iti hijongle sei thei bol thei lam na, ngaidam tin kan sei nom chu, chikah tan ti ka kipah e. Chu kan jong pe in lai e. Insung mite phat chu hung kihung din jong le kan dat le kihung. Haosa hina kahung din doh ahipon, ka tunu Bebem. Hilai muna hung kimuto hon le, eidalha ding, paipai kit jeng ding dan hitahin. Hijongle thil jouse hi Pathen phatsahna soh jing te hi le tin jong. Injo a Pu Ling in, ajipa toh ama seh seh kisil ding ati ma bang chun. Kei le tin jong ajipa toh ama seh seh loipa toh kisil hon dingin, nei te pal lai lou hin tukum ding hi dam jong adam in. Na chu tu jingkah chu alum hi pen pen kahol na. Tin, soi hen lang la. Reception a hung chu ga pi thei, nei lai mong mong a ka pi hon ding. Keini lunglhai ni ve kibol hon ni ve ti, mi lunglhai ni ve. Pathen in phatthei boh hen lang, keini phat chan chung te kan chen keini phat chai. Amasan, hitobang phat pha eipeuva i Pau Pathen thangvahna kahin pe nahi. Tuni nikho phat hoitah, lule jal a, hi dia, Minister pu, Reverend pu ahin, officer ho ahin, chunga hi ding kipa thu kahin sei jin. Tunia hi kipa thu atan a pat achai chan gei hi kahin sei diu ahin. Avepan jong sei ding jouse kipa thu nasei chai tauve hiti hinlang. Abang dan patan na nasei kit ding hin tin. Hichun, adeh din pute ho, thinglhang langa peh ho jong uvin pute ho in, phatthei eiboh pi nei le mo chunga kipa thu kahin sei jin. Chuteng le, tuni hi, Phuthum kakou ahi, Phuthum in ei, adang ho chu thil chom ahin, kachenna Tengnoupal District Monu, Pu ahin, Haokip Imphal a, ka committee ho ahin, S Toljang ka committee ho ahin, Phuthum kigom ahi tuna hi. Hichun hung jouse chunga jong kipa thu kahin sei le ahi. Chuchu kipa thu kahin seina kahin tin. Chuteng le, tunia hi, point ni ham bou kasei nom in, akhatna chu ahile, ipi jeh a hilai a hi, in bara hi, keima hilai a hi, kimi kinei ham ti hi, kasei nom in, kasei nom behseh jong ahipoi, ahinla, hilai tah thu chu neokhat kasei lou vale ti, Chuchu khatna hin tin, anina chu ahile, chate ho, le tina hi, neokhat, ahung penna kalunggel chomcha khat pa chu ahin bol e. Hichu anina hi, athumna chu le, kipah bolna, kahin nei e. Hichang thum hi, phat chu kahin la e. Hiche lah chun amasa in, Haokip Veng a hin, kahung chen uvin, Tengnoupal District Monung Makon in Haokip Veng a hin 1995 January a hi ana chen pen ahin, hichea kon chun 2023 May tarik 8 a hi Meitei te in Vanlatola a ko, Kilo chate ho jouse, hitia chu Vanlatola eibol tah jeh uva chu, hilai kona chu hung kithe cheh a, hung kimudoh ahin. Hichun date 4 ni hi galsuh ni ahin, date April 13 ni a hi Bebem hi ana tohna Sajiwa Jail koma cancer hospital a ho nurse ahin. Ahile ama hi ni 15 dinga hi training a aloinu mi khat, mi ni toh hin asol e, April 30 a. Ahile May tarik 4 a hi thilsoh hi, ama hi Hyderabad a um e. Ahile keiho chu kijam cheh ta. Hita chu date 4 ni a hi pung 2 vel a hi first time a hi kalhun u ahi. Ahile date 5 ni a hi kachanu neopen nu le anu hung kihou le, mi ticket kikah lom e, mi outside a che gam tan ti hon, hebong se sum le jan nu a chun. Ati chun kakihou le, ven, gang ven, gang ven, ati le. Hoilang kisu gam kati le, Guwahati a che te ti le. Guwahati a mi sam lu chu, hoilang su na chu, iche diu ham kati le. Acha chun, hung kihou le, ticket chu en kah ti le. Ahile, date 6 ni jingkah hin, May tarik 6 ni jingkah hin, airport a hin, CRPF hon eithah kah ve ne. 6, 7, 8, ni thum hi airport a hi, mi asang asang kitin la chu, imasang lou a chu, hilai chu kium ahi. Ahile, 8 ni, nilhah lam pung 3 vel hin, lenna chu Guwahati a pat hin, phai a pat kakipat doh tauvin ahi. Kakipat doh uvin, lenna sunga kahung tou uvin ahile, adang sese nunga tou kachapa nao min toh hin keini katou khom. O, Biren, kipa um behseh e. Hita tuna ken ko vai, lenna tou khalou ding le tou sa kati le, kanui hi hu le, ati chun kaleng uvin, kei jong nui lang kavet le, mi ho chu kaven ko, he nu ni tabang kimu khalou, kamu kati. Guwahati jong kipa lou kei hin le, moi machang kapa khalou, Kangpokpi kipho kale, leiset kichai ta kati. Ei ko, Kangpokpi kipho kakhalou e na. Ahi a chu Guwahati kalhun a, kiran kasah dan dan chu ipi kiti tam. Ahile cha chun, Nu Lin kadong uvin, Nu Lin koma chun kaum uvin. Ahile Guwahati a hi, lhakhat kaum u hi. Ahile chate hon keiho toh theina chang poi. Delhi langa keiho toh theina tong tange, ati uvin ahile. Hiti chun Delhi lang hi, June tarik 7 hin, keiho kalhung uvin. Amasa in naote ni, pasal teni, nama che masa in. Ahita chu 7 a hi, Delhi kalhun u hin, hiti chun chapang ho hin, bol thei thei, bol thei thei, interview bol le, afail lou toh kei kalunghan le, kadam kadam le, ni thum alung, amaho thi pei ding ta ele kilunghan, apun la umlou, in khat a chu, atol hang ahi, kimu um kum e hi. Ahita chu, akihou le, hung kigal, kahung kigal kai nei le. Date 20, hiche chu 2023. Beben nu hi airport na pat na alhiso chu 2023 December ni chan ni lhiso kap e. Mittah kihou kap le le, mittah kihou kap le le. Ba, ami ni lung jong chu. Ai, khon khet dim de. Kinang mo mo. Ahile, kei kap te hi, lhiso te hi. Kei pan ni khat jong drop ni le na lo. Ima, lunghan na jong kanei lou, kichat jong kanei lou. Hita chu kium e. Ahile, ken kichate koma maicham kasem na chu ipi ham. Tua hi, hilai a hi. Ahile, cha hin, kasei diu cha lemang le ye. Nang kipa pet pet kati. Ahile, cha hin maicham kasei, kachate ho koma hi kasei ta le. Numei teni, na kichat hun lou ding ahi. Jinei nu, jinei nu ni, hilai a ding a kalha ding ahi. Kichat na ding poi. Pasal teni, marriage bol ding, kichat ding. Sai marriage bol ding. Hia chu, 5 year plan. Hia hi um ding o, hisunga hi, aban chu, kisei thei lou. Aphat bung hia chu bol ding ahi. Ti hi hin, hia chu, hiche pa hi ka be ding, hiche pa hi ka tu ding, hiche hi ka insung be ding. Ka bol to chat a ka koi, amaho koma hi ka sei ro lou me me. Hita chu ka lungthim a hi ka koi suh kei. Ahile 2024 February lua hi, houbung mite, Haokip veng a ho hi, pu khat veng khat, ahilou le chen ni lo khat sem mo te ti hi. Aphon phon jing u, kei hin, ka nu pui, kum chim ka chim e, ti to Haokip veng mo mo ka chim e, ami jong ka chim e, imacha, sei jong sei ten ka lung a kichai tai ka ti. Ahia chu, September chan gei hi, thipchet a kon, don ka dong bon lou. Ahile October lang a hin nasa in sei pen chun. Non na lou lou kilou na bol thei thei kibol un ka ti. Amaho hin ha kilin ti pen chun. Ahile plan chom kinei na hile. 2025 la hung doh ding nong ta na hile. Hiti chun plan chom kigong in 25 ni January a hi hung doh ding ahi kei le nu hi kong nei hin. Ka chate toh hi, kong kikah uva, amaho hin masang, aneo nu hin, hepa hi su ne mo, ati le, maicham ka sem na ka sa ni le, kili su le ta, ka ti le. Ahi ta chu kili su hi, adang ahi su kiti ko te lu kai. Ahile, acha chun, date 21, January 25 na hi, 11 na hi, kong ma na hin, ikimu ma ko, lhani kong che nu ne. Ahile kong kasei phat khat chu, kong kon na hi kin taona hoisel kan ti. Pathen pa hi lamkha bong kan ti in, hoilai a hi ka ding ding ham, hoilai a hi kom dem kihepoi. Pathen nangin pha neisah na penpen a chu ka ding ding, pha neisah na penpen a chu ka chen ding ahi ti hi. Hoisel a taona kan hung kilang lou a, hung ahi. Hichun, Monu Manhani, pute nai kom hanin, ahile, March a hi langa hi in vera kong an le, keiho ve ho khat in a kon na na tong ahile. Cha cha man, ka chanu in ahi ti le, lai chu, a ong e ti le, ka sei hon le, lai ko, kai mo, chan hon ko min ba, a hol mo ke chu keini ke, ima chan hon tia ka mu ke le. Ahile kong che le, le, chi hapta khat teni sunga hi, Hotu Haosapu Pu Suminthang Doungel. Ama le neipi hin, Haosapi hin, ka chi ro kau nai, an chang be, a ri brand na hoi ni koi pi. Ken jong a ko, koi ham hiche koi hi ka tin, Haosapu le Haosapi a um hin, hiche a la la e, a tin. Ei, ka te, e ke pha jong kilou, amo, keini kihet jong hilou, amo ni het jong hilou, tia to Haosapu le Haosapi hin, thil pha chu ni bol pi e, ti tu ni ko ka sei ko lo e. Jatu, abana hin, neokhat chu, Tojang kahung a hin, kum khat jong jing pu nin thagi hin ka kom bo de hin, chi sunga hin, anom de jing in, kei hi, ECA ding mo mo a um dan kei tai, ka ti. Ahi chu, Haokip veng ECA toh ka bang man, bang ka nei bom bo hin na. ECA te chu athusim u chu kangcha kihon jong kahe, akinah u jong kahe, akiphun u jong kahe, akipao u jong kahe. Heta chung cheu kom, hei ti KBC kihi. Ahile langa jong pan na, nang vang jam ho thei pon nate tai, ECA mo mo ngai lai a, apom cha ka kini kiti. Ahi chu hi, abana chun, ipi jongle, hitabanga houbunga, akiumna kakipana pen houbung miten jong eingailu in, ahile, hilai a hin, October 15 to 18 a hin, nute pate camp khat kana bol evangelist, Dumang ama, speaker hin nu a hin. Ahile cha chun, ni thum sunga hin, hiti chun, Pathen thu hin lo le, kin jong, hiti chun, eima hin ko Pathen a ding, kipe theng le khat chu kanei nei le, hiche, S. Tojang, ahung kihon na hi kakipana le pen number one e. Anina chu tunia chanu tilai a lha thei dinga kom hi kakipana alen pen la anina e ti chu, neokhat kipa thu kahin sei bou hin tin, chuteng le, hichu, eichan gei chu, hilai kong um nan, Imphal a kong nan kasei doh nom e, abana, Bebem kin a cha in pen kin kati. Bebem hi, Imphal District Hospital kiti, tun bang lam tapon, bazar sung ta, hilai a hi pi le hi. Ahile, apenna hi, cha hi, ahung penna, kavet maset pen chu, amai kamu maset pen pi khen. Adeh phat thil melchihna bou bou na tam. Number 2 a hi, ama hi chomcha khat hung gel le, ahi ti le hi, o ama hi sopil nao, an nei kha ta lou le. A sopil nao te hin, ama na sumil ding, ati chan gei ama na sumil kha ding. Anao te jong chongpen khat na nei jong ama chu na sumil kha ding, ti hi ka lungmong ve. Ahi ti a chu tuna hi, ama jong, leiset hinkho Pathen in apeh chan gei a naote sumil lou ding. Chule anaote hon jong ama hi asumil lou ding, akisumil lou ding. Ti hi, lunggel khat kanei in, hijeh chun tua hi lungding lou ding o, a title hoi khat khat kapeh hi. Amaho hi, amin u title khat khat kapeh hi. Aneopi nu in complain lou ahin bol in. Hichu jong la kahin sei ve hin, tu in, Levem hung ding don la. Lai tam ding ta. Abana, kine thiam, nao thiam hung ding lo. Neopi nu. Tuna hi, Escoriang te ma mu kha lou ding ti ba chu, chong chu hin tin, a te kha lou le, kin le de ta ja chu na. Chu kan sei lou lou hi. Amin, ka sa hi. Levem hi ka ngailut ka sa hi, tai tai. Tin le, abana, Naomi hi le, ka kinepna ahi. Abana Namsai hi le, ka tahsan. Abana Lianglu khu ka kisunpi hi. Ai tal. Neo lun complain na mo ne. Kita, kei mi ni ka kisun ni na. Awo, ka ngailut ti a sangpen ama na piro tai, ama sangpen ne ta ta piro a dam ka ti. Ya chu, ka nu nong le, ka chan gei ba, ka kilungset gei ve ti chu, ka sei lou nu ma hi na. Ti chu hi te tu, ka sa tu ka sei ni ta chu ta te lo, ti ta ko. Thilpeh, thilpha bol chu kahin pat diu ahi, hichu bol kati. Anu le, program, thil doh thei thei ding doh uvin lang, kahin phon diu ahi. Kini kigonpi diu hin, Minister pu hin, tuna kin thempu hin tin, abana houbung te, EWD, EYD, hichu ana tol masa tauvin, aban ban in ana chal tauvin, pon chu silpi hon lang tun, Minister pu, Reverend pu, lungset tah in, Abana, houbung, abana conductor pu kati uvin, conductor pu in lo tiu. Abana, Pu Tol Haosapu, Pu Sominthang, in lo tiu. Abana Pu Thinjang, Pu Thinjang. Pu Dunthang, Pu Dunthang, Chongneo um a tiu. Chongneo um nai. Pu Dunthang, Tin chong jong la. Abanin, Pu JK Touthang, Pu JK Touthang. Bana Pu Ngamkhai Touthang, Pu Ngamkhai, Pu Ngamkhai, Pathen a nang la tiu. Ni, hong, hong. Bana Pu. Pi Thalchen, Reverend Api. Pi Thalchen, Reverend Pi. Pi Lamkhoi, Pi Lamkhoi. Tua hi, aniu Lamleng Day hi, cheng neo khat, themkhat hi cheng ta ding e. Ani teu hi, aum lhon lhon uvin. Ahile, Reverend hi ahung thum uvin. Ahung thum uvin tulai a kihon ija tha ka nei leu ham. Amang chu na kido ding u, na thut nu, na chan ding u, chuti lou le chun thei lou ahi kati le. Ahitah chu, mo hi ka sisu kei tauvin ahi. Ajona hi, ka pinkhompi, ka unu, Ko Lamleng hi, ama jong hin, athum in ahile. Ei, mi thu jao poi, amo poi hi, kati le. Amaho hi, athase gam tauvin ahile. Tua hi, athase louna dinga hi, Reverend hin, ani lam ni pun le, an be pi le, athase louna dinga. An be lo. Khompi la, khat bou se hin, ama hi sisi ko me hin, tu ka, akichai to kichai ta, na mi se ta. Ko mo no to mu ta mo ni. Ya tu pa ye, Pathen na bu ni, ti tu, tuna ye, Pathen na bu na ni akan se to iti. Abana, houbung khopu, Pu Dingdou. Abana nute, nute lok kai kai, nute lok bu. Khut ana beh diu hite. Abana EYD lamkai. EYD lamkai pu. Banin artist Golang Jampu. Golang Jampu. Ama hi ka veng u hi. Ama hi. Nungah Hoineithem Rebecca. Rebecca, pam. Pha tang, chai tang. Chai tang. Pa ka chai le ta. Tunia dinga point thum, keima mopohna kan channa chu chan chu hintin, mi hina sei khi sei val jong mintin, nei ngaidam uvin lang, keiman phat kan man chu chan chu tante, ka kipah e. Nungah Hoineithem, ama phat hung hi ding ahin, ama phat hung kichai jou teng le, houbung ten phat ahin kilah ding, houbung te kichai jou teng le, Koitelui area te ho phat hung hintin, tuhin vahchoi la ihin sahpi diu, nungah Hoineithem, Alice Rebecca Touthang ama phat ana pe tau hite. Loupina Pathen chang tahen o, kakipah e. Masapen pen in tuni tabang phat hoitah, phat mantam tah ho iman thei jeh uvin Pathen thangvahna ipeuvin. Hitoh kilhon chun houbung te phat ahung hi toh kilhon in, houbung in jong kaniche ngai bang uvin khosunga hi gollhah henlang, golvah hijongle abol um a le, houbung in kithopina themcha cha hijongle pe ding ti hi kanichepi u ahin. Hijeh chun khanglai te chun, injou chun vahchoi la asah pet u chun, presentation ho chun ibol tauvin, tua ana bol lou lai hi ME te toh women te ahin, nangho jong hung dingdoh uvin lang, chule houbung committee ho jouse jong hung dingdoh uvin lang, houbung te phat sunga hin kipa thilpeh ho hi napeh doh diu, chuteng le inneipa, Pa Hempau jong hung dingdoh intin, Nu Vahlam toh hung dingdoh lhon intin, chulanga houbung te in phat chomcha kipa thilpeh kapeh na diu va hin, society ho jouse jong, lamkai ho jouse hung dingdoh uvin lang, phat u chu thakhat na ilu khom diu, chuteng le photo session jong inei peipei diu ahi, ti chu kaga seidoh nom hintin, lamkai te ho hung dingdoh uvo. Chuteng le houbung te achaina hung hi ding ahi e. Thilpeh ding ho chu pehdoh peipei thei uve te. Khat hi, keiho in, houbung in jong, houbung card hin pe um a le, card nungjui ding tin kabol uvin, ni kahin pe diu hintin houbung te hin. Hiche chu keima in pehdohna hin nei peipei ting, hiche chu houbung te phat achaina jong hung hitante. Hichan chu houbung te phat hitante, kakipah uve. Koitelui area te phat ana peu hite. Masapen in tuni program ahung kalsong ho kin thempu ahin, mipi ho jouse area WC minin, AWC minin, nabonchau chunga kakipana le kajana salam kahin bol e. Kei jou le hin area langa department ho akigong um jongle hin lo pe intin. Tuni hi Central langa committee ahilouleh meeting kho um jeh in lamkai dang dang ho hung theilou. Hia chu kei in ngen seuva member khat hina dola chu kei kahung kalson ahi, ti chu kaga phon masat ahin. Kipa umin area sunga hin khangthah ho, khangdong ho lah hin kichenna, kilhahna ho hi hung um jingin, abonchan AWC in jong akikipapi in, chuchung chuna chun AWC hin minphah ho program hinpi kah hinpi ho hi Bible khat khat present ana kibol chi ahin. Chutoh lhonin tunin jong sopinu Bebem hi Bible khat AWC mina kahin pe nom uvin. Hiche Bible hi aman jong asima, hinna aneiya, kibulphuna aneiya, dindetna aneiya, Christian insung nomtah khat asemdoh theina dinga chu hiche hi kahin pedoh got u ahin. Treasurer pa le chairman pa jong hung ding hen le kati e, kahin ti mane. Hichu AWC langa hin tin abana department dang hon jong hin lo jing thei hi. Pu Pathen thangvahna kahin pe masapen in, ani na in, ja umtah hou lamkai ding in, kin thempu area pastor, Pastor Letkhulen ahin, chule houbung hou lamkai ho, nu le pa te ho, le kilhah teni, kilhah ding, be bem ahin, nam ama, ka ngailutna le ka janau salam kahin bol masan ahi. Kipa umin area sunga, nitah a kilhah ni, kichen ni, houdan thenga kikalson ahin, nu le pa te hon jong, hatah in area sunga akisei phong chu dan theng hi tup cheh ding iti hi ana kisei ma bang uve chun, houbung in hita hin dan thenga, kin gon ho, hin gon ji teng le area sunga department poimo khat mission department jong nei min phah na chan uva, keiho jong kahung kalson jing thei uvin, tunin jong hilai muna gelkhohna ngailut kouna ho nei nei uva, keiho jong kakipah uve, ti hi, thubul a kahin sei masat pen hin tin, chule tunin tohkhompi ho hi, kakim jou pouvin, insung miten nei na hetthem diuvin Pakai mina kahin ti masat kit hin tin, houdan thenga kichen hi, eiho a dinga, kichenna, ahilou le mabana, foundation hi, ahoi masat ngai a chun houdan theng hi tup jing ding ti hi, area sunga hatah a ana kisei khoh chu tunin jong, nai nunga be be min jong, ana tup ten ten hi ding ahin, chule Pathen panpina, Pathen vangbohna jal jong hin tin, nu le pa vangbohna, nu le pa seiphatna, ahilou le nu le pa thununna jong hi dingin ginchat umin hiche hin be bem jong. Tuni kin aneina ahin keihon jong mission committee member, houbung mission area sunga department thalenga hi keihon jong kipa thu, kipapina kahin sei uvin tin, tuni hin, imadang jong, thil lentah jong kabol jou pouvin, ngailut thilpeh ding hin, envelope ma hin, sum neo khat kahin gong uvin, hiche hi area sunga, mission kilamkaina noiya, thalenga hi, kipa thilpeh hi kahin pehdoh diu hin tin, mabana, jineina a hen lang, inchen semna a hen lang, mabana hinkho manna a hi Pathen in lhonpi in tin, Pathen in ching jing in tin, Pathen in, vangthah thah Pathen in phatthei boh jing tahen ti hi, akipapi nau le, kavailhah nom, nom pen tah u chu hin tin, hiche hi tohkhompi ahung thei hilou, tamtah kum tah jeh u chun, area pastor pa, mission vice chairman, ama ahin, aman, toh hung pedoh ing katin. Adang kaloi ho aum kha, hilai ho khotol houbung, Pa Demmang, ama jong hi, Koitilui Mission Board member ahin, ama jong hung dindoh peh uvin tin, hiche hung pedohna hung nei ung kate. Vang phat pha eipeuva, amasapen tah in Pathen loupina chang hen lang. Kei hi Women Department, Koitilui Pastoral Area Women Department Chairperson hina a, tuni a, ichanu, inaonu Bebem, keng neina dinga vang thumpina a, hung kalson a, miho jouse, achung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Kaloi ho jouse, chi phat chomkhat kahin manna sungin, committee member hung jouse, chulai a kakoma hung ding uvin lang, chi nahung jing lai uvin, kipa thu hin sei ing katin, phat pha eipeu toh kilhonin, insung mite hon, houbung mite hon, area women department, ngailutna neitah a, nei hetsah uva, kouna card ho jong neipeh jal uvin nachung uva kipa thu kahin sei in, ateng le, chanu Bebem, Christian insung semdoh dinga, nupha, nuching, chanu chapa hing dingin nute ho jousen kahin vailhah uvin, kakipa nau kahin phong uvin, kangailut nau lhahna lhonin keihon committee in chi tam hi pe dingin tohgon kithulhutna toh kilhonin Chi hin pe leng keiho phat hung hitante. Tin le, keihon kan pe jou ding le, nute taokhom hon. Tuni nute taokhom ho hin, hiche present hi ka ngansi diu ahitai ti jong hi committee hon nana het diu hin kahin hetsah e. Chapen in, hitabang phat pha eipeh uva, Pa Pathen loupina chang hen lang. Kei hung dinna jeh hi, hi ahile area youth department thalhenga hung ding kahi in, kipa um in area sunga hin, tukum lang hi, kum dang dang toh te dingin, lamkai ho dingin jong, mai pahna ahi kati nom in ajeh chu. Kum dang a chun area sunga hin hitia hou dan thenga kicheng le kilha hi ana tam be poi. Tukum hi kahet khel louva ahile area sunga hin akicheng hihen lang kilha hijongle, kin hi ko lang get ahilou le ko ana lhing tan. Chutabanga dan theng ahilou le, kin loupi tah hin nei ho jouse chunga jong kipa thu kahin phong in chule area youth department hin team ho insung mite ho jouse chunga jong, kakipa nau kahin phong in ahi. Mabana jong, ama keu hilouvin khosunga adihset a nungah gollhang ho kitep nom nau chu. Chutabang kin loupi ho Pathen dan theng ahilou le tai kilhahna ho hi inei jom jing peh diu ahi ti chu youth department a kona tepna hihen lang. Keihon jong resolution khat na chepi ahi jeh in, thilpeh neocha hin nei veng kating, treasurer nun hin choi intin, keiho jong hi tuni mi kahung tam hung pouvin. Lai cameraman pa jong khu keiho department a committee member mama hin ama jong intin, um cheng cheng in, pehdohna nei veng kating. Eihin pehdoh peh ding uvin, vice chairman pa, area pastor pa ama kahin ngansi. Keiho phat chan chung hitante, kakipah uve. Phat keiho chai ahitan tuhin high school akaikhompi aloi 2011 batch ho hung hintin, amaho hung kichai, amaho ahung kichai chai teng le class 12 asimkhompi aloi agolte hon phat ahin jam pei pei dingin item uvin tuhin amaho phat ana pe tau hite. Amasapen in Pathen thangvahna kahin peuvin, keiho hi 2014 Rare Academy 14 batch, 2014 batch ho kahiuvin. Tuni hi mi atam thei pen hung hi jongle keiho hi amaho jouse thagel a kahung dindoh u ahin. Aban teng le, second na chun kaloinu Pathen aginna le Pathen akhohsahna jal a hitabang chan loupi ho achan thei hi keiho jong kavangpha uve ti hi avelin jong kahin phondoh nom uvin. Tunia hi keihon ngailut thilpeh a bel toh memento khat kahin peh diu ahin. Chuchu simdohna kahin nei uva, teng le kahin peh uva, lim kahung kilah khom u le, tuni keiho kin chuchu hung hi ding hintin. Memento simdohna hin nei uving kati uvin, chu hi keihon ngailutna tah a hiche Bible chang toh hin lhahdohna kahin nei diu ahin, simdohna hin nei uving kati uvin. May the God of hope fill you with all joy and peace as you trust in him, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit. Romans 15:13, presented by Royal Academy of Science, 2014 batch. Kakipah uvin, tuhin kaloinu, kangailut tah uvin, kipah tah in chu hin sandoh piu hen lang, ateng le lim kahung kilah khom u le chu keiho phat ding tante, kakipah uve. Tua pen chu thakhat hung hi in, tuhin kin neinu anite amahon jong phat ahin thum uvin, amahon phat aneina dinga hin aban banin, phat hin kilah taleu phante. Masapen in phat loupi tah eimusah a Pau Pathen min loupi kahin thangvah masapen in. Tuni kilhanu Bebem anite ho hi tamtah kahiuvin ahinlah, mun chom chom a kaum uvin, hilai Lamka toh sunga um ho sese hi kahung kisukhom uvin, Pathen in damna eipeuvin, aman hitabang kin loupi ho amanna chunga hin Kakipana jal uvin keihon jong thilpeh neokhat kahin nei nom uve. Ani in hin soi intin, sukeiho phat suchan tante. Mopa te langa konin phat ahin thum uvin amaho phat ana peu hite. Mou le te hina kang dindohna hin request khat kabol nomin, request hi nagel khel lou chun gih kei dingin ngaito na jana jang khat kahin bol e. Hiche kabol malam chun, pute langa mi upan jo chun themcha khat keiho kang chul diu jeh u chun phamo ahin sa in. Hichan geiya hi hung chul hin. Kei kahung manna chu, hichu hin tin adang hi mang behseh pon tin. Kahung manna lon hi, Mangbung hi ahung mang hi tin lahpin nang, nalung hi mo nam jong le nei ngai ram in ti ahi. Chule, ahoulimna chun, galjam, chungleng vachan te kan, thakhat chet, thakhat le thakhat kisuto hiuvin. I galjam chihna ven jong, nahon mun nanei jep uvin. Haosa vaipohna akilha thei in, houbung vaipohna akilha thei in aphan. Khat ahin, keiho hi, hichu hi theilou kahiuvin. Hia chu, ahin tem ding, request in bol ding hi, moupuite dinga chu koi ham ti hi, het theina dinga chu, mounu dinga hi, kei hi ateh puson kahi. Teh puson khangche rola chu, kachapa, chapa, katupa hung hi ding ahitan. Hichun, ja kasei banga hi, genthei kin hi jinga khu keihon jong. Marriage Pathen mina chu phatecha houbung ho phatsah dungjuia hi phatecha marriage kabol diu ahin. Hichun, galjam genthei hesoh cheh ihiuvin. Keiho jong kagenthei diuvin hichun, hilanga tou nupate ho jouse nabonchauvin. Chule, mipi langa koima jousen, kouna card imu lou diu ahin. Kouna card in ngaito uvin lang, insunga mipu kahitan, mipu pen in katem u hi lhingsen lauvin lang, nabonchan. Jingin, kin theng ahin, ning lhahpi lang, ning up lou chun, vang ning thumpi lou chun ti hi, mou le te dinga, temna le hetsahna kahin bol ahi. Chule amun hi, katmul hon hepon tin, keiho chu houin hung hitalou ding, haosa vai neina hung hitalou ding. Soul Block School a hi, kakithum uva, houin kaina kaneina uva khu Soul Block a kikhom ding akihin. Gari chu tamtah cheng le gari kingahna parking nomtah na umin, hiva hin lungset tah in ning lhahpi uvin ti hi, taona Pathen mina temna kahin nei uve, kakipah e, chana chai tang kate. Gollhang Jampu hung hi ding ahin, aman phat ahin nei sung hin, abana dingin kin neinu phat nunga Vahkholhing, Bebem aman phat in kigonpi diuvin, Pakai minin ikitem uvin tuhin, Gollhang Jampu ama phat ana peu hite. Hello, hello. Nitin in ahung chal jingin, damlai hinkho jonga kikhel jinge. Golnei cheng toh kikhen ding kol ni ahung soh tai. Damselin Hamjang phan na phung channa. Kikhen lou thei ihi pouve leiset a. Insung khat semdoh dingin chetan go. Na phung chan na mun a jong chung Pathen vangboh hung chang ta. Masana khang hoilai kalha ve, Hamjang phading nunglam ngaiyin hung kihei lou jeng o. Ngailut thilpeh chu geldoh jing jengin nahinkhon naphung chan na Hamjang pha meitan go. Kikhen lou thei ihi pouve leiset a. Insung khat semdoh dingin chetan go. Naphung chan namun a jong chung Pathen vangboh hung chang ta. Insung mi toh phat chomcha ilenkhom nau sunga, ithemmo nau kingaidam to hite. Ngailut thilpeh ding dang jong kanei jou pouve. Damsel in che meitan naphung chan na. Kikhel lou thei ihi pouve leiset a. Christian insung semdoh ding chetan go. Naphung chan namun a jong chung Pathen vangboh hung chang ta. Nasana khang hoilai kalha ve, Hamjang phadin nunglam ngaiyin hung kihei lou jeng o. Ngailut thilpeh chu geldoh jing jengin nahinkhon naphung chan na Hamjang pha meitan go. Kikhel lou thei ihi pouve leiset a. Christian insung semdoh ding chetan go. Naphung chan namun a jong chung Pathen vangboh hung chang ta. Loupina Pathen changin tin, Bebem jong damsel in ti chu kahin vailhah nom e, kakipah e. Tah ihin sahpeh u gollhang Jampu, Pathen in tamtah in phatthei boh hen lang, music lang operator hi, operator kisuh lou ahipon, ka music ho hi neokhat aboi jep jeh a chu choh ding katiu le, phat ahung boi phat jeh a chu neokhat khovei lang a dinga phatechan sem ding kiti ahin. Hijeh chun artist ho ahin, neina hetthempi diuvin Pakai minin ikitem uvin. Tuhin kin neinu phat hung hi ding ahin, phat jong, phat mang jouse in, themtah le femkhul tah in phat imang uvin, phat chaina hi lunggel sanga kichai vah dingin aumin, hijeh chun insung kin neite a kon ahin, bepa a kon ahin, amaho request chu ahile, mipi ahung jouse koima enkam heilou a, en ne lou a, koima kile um theilou ding, en neh soh kei ding ti chu amaho tepna ahin, tuhin kin neinu phat nungah Vahkholing, Elias Bebem Haokip aman phat ana peu hite. Tapenin, hitobang phat pha le phat hoitah eipeh u Pa Pathen thangvah in um hen lang. Chule tunia kei kin dinga hung jouse, gamla tah a hung hi hen lang. Chule natohna a, chuti hin kilah ham ahilou le, jat chom chom a, kei kin dinga, eihung lhahpi jiuvin naboncha chung uva kipa thu kahin sei e. Midang kin phat le khun, akin neinu thusei hi, kingah lal ji ahin, kei hi thusei jong, kathem poi, hijeh chun kahin sei masanga, seikhel aum a le, nahin hethem uvin tia kahin sei masat ahin. Chule tunia, minister eihin panpi u, Pu Reverend Letkhulin ama chunga jong kipa thu kahin seiyin. Chule, houbung le youth ho, adeh a, houbung lamkai ho ahin, chule youth lamkai ho, chule members ho, nangho jal a, tunia hi, imacha boina umlou a, kilom tah a, kin ho kanei thei jeh hi nangho jal ahin, chule, khosunga, haosapu kapu ahin, chule khosunga jong tuni kakin masangin, taona ahin, chule thilpeh ahin, neihung neipeh uvin, hijeh chun naboncha chung uva kipa thu kahin sei kit in ahi. Chule a second na, youth te ho, youth te ho hin hapta khat hapta ni masanga hi, kei kin dinga hi la jilna hi hin ipi hijongle ana bui pan u ahitan, tunin jong, la ngaitah in eihin sahpeh uvin khatvei hi la practice dinga kache le kalhi hung sah kahung kipotdoh ahin, chujou a pat a kanung chelou ahitan. Tuni jong chu ahitheina chan a, mitlhi lungsah lou ding kati le, anung thotho in nei ngaidam uvin lang. Chukit teng le, tunia, jan hi jong nilhum geiyin, decoration lang hi hen lang houin suhthengna hi ipi hijongle, jan chan geiyin nei buipi uvin. Hijeh chun, nangho chunga, kipa thu kahin seiyin, Pathen in bu tahen. Chule, tunia kin kanei thei hi, kei jal a ahipoi, adeh a, kanu le kapa credit kahin pe nom in, kanu le kapa, taona jal a, kinei thei a kom ahi ti kahin sei nom in, insung maicham a ahin, jingkah seh le ani ni hon a kilungtoh tah a, houin a, keiho di jouse a taona aman jeh ahi ti kahin sei nom in. Kapa hi, tahsa aneo vangin lunga lunglen ahin. Ama jeh a hi, kin ho jong hi lunglen tah a kahung pan thei ahin. Amani chunga kipa thu kahin sei. Chukit teng le kasei nom hi tamtah um in kahin sei jou lou ding ahi. Chukit teng le, kanaote ho ahin, amaho jong Kahung kitho khom khom uva. Kei jal a, kei jeh a hi, tuni kin ho jong, kanu le kapa ahin, kanaote ho ahin, amaho jal a jong hilou ding ahi ti kahin sei nom e. Chule, kaloi ka. Ama ahung kho che kin. Chule, Chule, kaloi le kapai ho ahin. Tunia. Kakichai deh hon. Ama hin hung lhiso hin ati pepe hin. Nahung lhiso le kakipa, nahung lhiso le kei hung lhiso pepe ding hin ati hin. Chule kaloi le kapai ho, tunia gamla tah a hung ho ahin, chule hung theilou ho jong, hung dama hung kal te, hung theilou ho jong. Aibot su, khat le ni jong. Tuni, ma dong ni, ni su ni. Tuchung, kei kang din lona hi, thusei lasah, tuni program a dingin, achaina hung hitan. Loi khat loi chu, kongchin jong um tau hitin. Ahi chu jongle, tuchung hitabang tin ho, lungdoh theina hi, insung lama puna hi, imacha thang jong le lang, sung hi thai jong imacha um lou ahin. Khosunga houbung lamkai ho ahin, khosunga haosa langa lamkai ho ahin, tha le jung sum le pai, an se thong uva, hitia chu pan hung kilah jeh a chu hitabang hi, kiman, kimandoh thei ahin, adeh in khanglaite chunga kakipana kaphongin, khanglaite hi jan man jong, akhuh kei uve, an jong le man lou hin na pang uve ahile. Cha le naote ho hi, apa chang ama in, amaho chunga avel vel in, seijou lou kipa thu kahin sei ding ahi. Tuchunga khosung hi, bon kakei uva, houbung lama jong department ho jouse ahin, khosung lama ho jouse ahin, pan le thei tah cheh a kipang ahin. Jong chana hiti ho jouse kangaito ahile, in nei langa tia kona chu bol ding sei dinga chu manga na pha jong ahipon, tuni ti tong mo ho hi. Jeh le vei a ho, kikhom na jeh u le kipan khom jeh u hi, ti hi, mudoh na min ahile, thanop jong amin, avel vel in, chung uva kipa thu kasei. Chutoh kilhon in, tuni hin, kin neina uva, conduct ahin, phat mang ho ahin, imang thim lheh uvin, ibol hoi lheh uvin, i program u chu vel chun u, pung 2 kikhenna ding kiti ahin, ahinla, pung 2 lhin masangin tu hi, pung 1 chet, ahung bep sil lai in, phat iman dan, phat natoh dan ho hi, akitup lheh na hile, conduct ahin, phat mang ho jouse ahin, nabon chunga kipa thu kasei kit in. Chutoh kilhon in, tu le chate ho jouse jong, upa chom mama uvin, tuni kal in jong, tu le chate ho jouse, pung 4 a hung hung loi, pung 3 a hung, pung 5 a hung hung, an tauvin. Cha um ding, an hung ding lang ahin, nasan pan a lang sei a, koima sei hat ngai louvin, ama ama duty khet in ahile. Tute ho jouse chunga jong, seijou lou kipa thu kahin phong kit in. Hiche a chu in langa jong cha um hihen lang, an hon na hen lang, tui hen lang, in a kai chu. Hiche bol u, hiche bol u, khat ti, ti sei u hel in, ama ama pan na ding bol cheh na. Pan ahin na soh kei uvin. Houbung lama jong, ama hon ho ahin, houbung lamkai hon jong. Ama ama ho, hi mo, hitheina ding chu pan ana soh kei uvin. Khosung lang ho hon jong, hitheina lou in, pan ana soh kei uvin ahile, tuchung hi, kin lah lah a, kapan na lah lah a kin kahe, athanom lheh jengin, kipa um lheh jengin. Hiti ho jouse hi, khosung khat lung khat hina le, houbung lung khat hina, khangthah dang ho, cha le naote ho, seingaina jeh, ikipan khom le in ti kahe in, hijeh chun chunga kipa thu kahin sei kit ahin. Chutoh kilhon in, in neite a konin, Ken le ding kihung in, ken le na pa tu le tu lo. Pung ni a kiti nai vang le la tu hi pung khat vang na lai in. Ti phat le ka chai le tuni kiloikhom nau program hi chai a hung um nai ta in. Ahi ti chu ta jong le. En chu an pu hung diu hi tan tin. I program u kichai ta jong le, ahung jouse hin adin aneo in, iboncha kei uva, i lam din u hi a, tui hung na tui hi jong le, kam khat khat ta jong le, i ne ahung soh kei ding uvin, pi le pu pa le, u le nao te ho, tute chate ho, iboncha uva tin na kanei kit ahi, en le lou a chen u hi la, ne soh kei ding ti chu, avel a i hetsah uvin tin. Chuin ka ni, in nei te langa tuna hi, in lang hi hen lang, hon lang hi hen lang, hi jong le, mi ahung jong ho, welcome na thu hi hen lang, kipa thu hi jong le, na staff chu, hahsatna hi, um in tin hi to chu, bol khel ho, sei ding kilom sei, kisei lou ho, toh ding kilom kitong lou ho noi, gel ding kilom kigel lou ho noi, ho jouse, ahung jouse hi. Hiche bol lou chu, hinkho ve, hiche bol lou chu, hoipoi, hiche sei chu, ha, ase, ahoipoi, tilou hela, akisei doh, akibol doh ho jouse hi, ahoi e, apha e, tia nei lahpi soh kei ding u le chunga tina chan nei kit e. Nung le program kichai teng jong le, thilbol u, abe pau, in nei pau, kan nei pau, in nei te ho, haosa te ho, hiti khatin, thu asei, hiti nam mit tina ho hi, ama khat a jong ni sumil kit ding u. Chu chu, aphalang jeng a nei lahpi u ti jong jouse tina chan nei e. Hiche chu, insung lama kona, vepa hina kona, ka houlim na hin tin, keima jong, tahsa lhagao a jong, pasal kahi in, thusei jong thil jong kahi poi, vetsahna chom tah hi chun jingkah lha hi chun jingkah lha kasei le, tohdoh boldoh chu kanei poi, akiboi lang jong in. Hilanga um le khat, imangat le khat, imangat khat, imangat le khat, imangat le khat, imangat le khat. Hiti hin keima hin hiti hin jong in, hiti hin khat nei thei ta hi. Hiti ho jouse chu Pakai mina i hethem uva, i ngaidam diu va tia chu, ahi a kan thupeh na hi ve, i kan pai chan chu kan ti. Phatchaina taona hung hi ding ahi tan, tuni program phat kinei sung uva, mihem in a conduct ahina a, bolkhel, seikhel, ahilou le, mipi lunghanna thei seidoh kha aum ahile, pa le mipi ho jouse chunga ngaidam kahin thum in, anina in, houbung neocha akihi nalai jeh in, touna kisuh lou, ahilou le, neh thahna kisuh lou jong um maithei, ilunggel sang uva, ilunggel toh kitoh louva, dinmun kana nei khah u aum jongle, ina hetthem diu va, houbung neocha kahiuvin, hiche chu ima jouse kipantil kahi nalai uve ti chu, ina hetthem diuvin, Pakai minin kahin tiuvin. Tuhin phatchaina taona inei diu, kilhadohna le ankong taona Upa Letang houbung chairman aman phatchaina. Pathen gelsoh kei uvin, taona mang kate. Ka Pa u hingjing Pathen, ka phat u le ka program u nangin nei umpi uvin. Mihem lunggel ka ngaito sanga phajo le hoijo le loupi jo in phat ho ka chai thei uvin, na koma kipa thusei na min theng ka thangvah u nahi. Ijakai bol thei Pathen nahi, tuni ka bolna sung u le ka tohna sung u hiche program sunga hin bolkhel, tohkhel, tohhei ka nei khah diuvin hiti ho jouse jong lungset in nangin ngaidam ding tin na koma ngaidam ka thum u nahi. Pakai Pathen, ngailutna jal a tahsa ankong ka neh khom kit diu ahi. Ka neh diu ka don diu ho jouse u abonchan nangin phatthei nei boh piu, nei suhthengpi diuvin, Huhhingpu Jesu Christa min a ka tao u ahi. thilou.